Hæ, ertu að gera eitthvað? Ég vil sýna ykkur helstu munina á þessum. 2 flytjanlegu skrúfstykki. Það er nefnilega ekki sagt að pappírslega betri og dýrari gerðin sé endilega betri fyrir alla. Og auðvitað vil ég ekki heldur halda því fram að minni og ódýrari gerðin sé endilega betri fyrir ykkur. Það fer eftir því hvað þið búist við af því, en líka hvernig, líkamlegu, forsendur ykkar eru. Sumir kalla þetta geitur, en Triton hefur skráð vörumerki Super Jaws, sem þýðir overkjafka. Ég skil að nafnið geitur er vinsælt því það er tvírætt. Það vekur í einhverjum. Hvernig ætti ég að orða það? Jæja, þessi gæludýr. En þegar ég setti þessar, svokölluðu geitur, meðal sauðfjár, því við eigum ekki geitur, fannst mér ekki að kindurnar héldu að þetta væri geitur. Það snýst ekki að hafa sigurvegara og tapara í lokin, heldur að þið hafið heildstæðar upplýsingar og getið tekið rétta ákvörðun hvaða af þessum módelum hentar ykkur betur. Þetta er hærri módel og þetta er lægri módel, en aðeins á pappír hvað varðar eiginleika og verð, því annars eru þau í raun jafnhá, nefnilega 80 og 1 cm frá jörðu. Það er sniðugt, ef þið viljið eignast eitt af hvoru og síðan festa einhver plötu í þau sem vinnuflöt, þannig að hún verði samsíða undirlægin. Og hvað þýðir? Skammstöfunings í stuttu máli. Það þýðir betri pappírslega breytur, einnig stærri mál, stærri klemmukjaftar, stærra klemmusvið, meiri burðargeta en einnig, meiri þyngd og hærra verð eða aðeins breiðari möguleikar á notkun, aukabúnaðar. Hvernig virkar þetta eiginlega? Þú hefur hér einn fastan kjálka og einn hreyfanlegan og þú getur tekið þann hreyfanlega út ef þessi klemmugeta er ekki nægileg fyrir þig. Snúið honum svona 180 gráður og þannig nærður. Hámarksgetunni. Það sem er líka mikilvægt er að báðir þessi skrúfstykki eru stjórnaðir með fæti. Þeir hafa hér pedal, þannig að þú getur haldið viðfangsefninu með báðum höndum. Og klemmuna framkvæmir þú með hjálp pedalsins. Þetta er afar þægilegt og er líklega helsti kosturinn. Hreyfing kjálkanna og síðan sjálf klemmunin er stjórnað ekki aðeins með fótstiginu, heldur einnig með þessum rofa hér, þar sem þú, í stöðu með opnum lás, færir aðeins hreyfanlega kjálkan. Þú getur í raun fært hann alveg af viðfangsefninu, en þú klemmir það ekki. Þú verður að skipta þannig. Og þá fyrst við næstu fótstigun verður klemmukrafturinn þar. Aftur á móti, ef þú vilt losa það, þá verður það að fara upp. Stíði á pedali með aðeins meiri krafti en þegar þú varst að herða. Það losnar og þá getur þú aftur fært kjálkan. Hvað varðar hámarksklemmugetu? Þá er hún hér, aðeins meiri en hjá minni gerðinni. Ég þarf að taka minnispunkt fyrir þetta. Nánar tiltekið 1020 millimetrar og hér er það aðeins, í gæsalöppum aðeins, 950 millimetrar sem þýðir, rétt rúmlega metri, ekki alveg metri. En athugið, þið myndu líklega búast við samfelldri breytingu milli þessara stöðu og þeirra stöðu, sem þýðir að það verður engin dauð svæði. En þá aðeins við minni gerðina. Hjá þeirri stærri gerð er það ekki þannig. Því í þessari stöðu festir mest 425 mm og þegar þú snýr því, þá er minnsta lengdin sem þú festir áður en þú byrjar að stækka það aftur, 574 mm. Það þýðir að það er í rauninni 15 cm dauð svæði, á milli 425 og 574 mm. Það sem þú getur einfaldlega ekki fest svona stórt, verk eða hlut. Þú verður að nota til dæmis einhvers konar millistykki og svo framvegis. Ég held að það sé ekki alveg vel hugsað. Hjá þeim litla tengist það hins vegar, því í þessari stöðu er hámarki 450 og 5 til 475 þegar þessi millistykki eru fjarlægð og lágmarkið í þeirri öfugstöðu er 470 og 5 þannig að það tengist í rauninni alveg fullkomlega. Hvað varðar klemmukraftin? Þá er hann sá sami hjá báðum þessum skrúfstykki, nefnilega 10.000 newton. Ímyndið ykkur að 1 tonn liggi á ykkur. Ég held að þið myndið ekki hreyfa ykkur. Það er ekki rétt, eins og kemur fram á einum stað í leiðbeiningunum fyrir minni skrúfstykki að það myndi hreyfast aðeins 12 mm við 1 pedalstíki. Annar staðar í textanum er hins vegar gefið upp rétt gildi, 1 tommi, sem er það bil 25 mm, sem er það sama og hjá Stærriks módelinu. Ofurkjálkarnir hafa 3 fæti, sem er kostur á ójöfnu undirlagi því 3 punktar ákvarða plan, þannig að það mun aldrei rugga.
Á sama tíma þetta þó smá veikleiki, því aftari hlutanum, þar sem aðeins einn fótur, stöðuleiki auðvitað aðeins verri. Hvernig á að auka stöðuleika? Þú getur annað hvort stigið á flötu fæturna, að framan fest þá við undirlagið eða notað 2 ofurkjálka. Slík vinnuflötur, myndaður af 2 flytjanlegum skrúfstykki frá Triton og einhverju massífu vinnuborði, algerlega stöðugur. Ég nota skrokk af gömlu eikavinnuborði og get ekki kvartað. Því miður hvorki yfirborð, né hálkuvörn á bakinu. Þar alveg einfaldur fótur. Ef þú myndir nota þetta einhver staðar í mýkri jarðvegi, þá þarf að setja eitthvað undir það. Við skulum núna eyða smá stund í að skoða stærri, þyngri og dýrari, módelið. Hvað gott við það? Hvað verra við það? Eins og ég sagði, meiri afkastageta, en því miður það blint svæði. Í kringum 50 cm stærð þar, sem þú getur ekki fest hlutin, án viðbótarbúnaðar eins og einhverja viðbótarplata. Hvað varðar meiri þyngd? Þá auðvitað aðeins erfiðara að meðhöndla það. Þess vegna hér, í raun 2 viðbótarhandföng sem ekki á minni gerðinni. Eitt hér að framan og hitt samanbrótanlegt hér að aftan, sem gerir þér kleift að flytja það nokkuð, auðveldlega, hvort sem það í sundur eða samanbrotið, ástandi. Hvað varðar þetta aftara? Þá ég ekki viss að það sé ætlað til að bera það upprétt, því það frekar hátt. Og ef þú ert ekki 2 metrar á hæð, þá verður þú að lyfta því nokkuð erfitt með annarri hendi. Svo að draga það bil 20 og 1 kíló á bæsepsinn ekki alveg gaman. Þannig að ég held að það sé betra að bera það, svona með báðum höndum. Eða þá í samanbrotnu ástandi, þegar það snúið á bak, þá hægt að taka það með annarri aftari fætinu. Því miður það frekar lítið pláss fyrir fingur, þannig að þeir sem hafa aðeins sterkari fingur munu eiga erfitt með að setja höndina þar inn. En annars þessi staða líklega þægilegust fyrir burð með annarri hendi. Það aðeins betur gert hjá litla módelinu. Eða vegna þess að það léttara, þá það einfaldlega auðveldara að bera, jafnvel þó að fingurnir séu kannski ekki alveg 100%. Festir. Vegna meiri þyngdar gott að þróa kerfi til að setja það á fætur eða lesa notendahandbókina, þar sem ég held að það sé nokkuð vel útskýrt. Því annars mun það valda óþarfa erfiðleikum. Og ég myndi segja að stykkingin á fótunum sé aðeins verið hönnuð. Hér. Í samanbrotnu ástandinu það tryggt, með kúlulá sem smellur, hér í opið. Já, ég vandræði með að stundum festist smáhúð þar, og það klípur mig. Og þessi tryggingakerfi hefur ekki alveg vaxið, mér í hjarta. Mér finnst þetta vera miklu betur leyst hér, því hér þarf bara að losa, leggja saman. Og við samsetningu nóg að breiða út fætur, og það, smellur og tryggt. Svo mér finnst þetta kerfi vera aðeins handhægara, minna krefjandi, einfaldlega í notkun. Hvað aftur kostur við þetta módel, þegar þú setur það á hæðina? Hér á þessari hlið, þá þessi plastrófi vari, þannig að það stendur ekki á honum. Þannig að fyrir geymslu á hæð þetta módel aðeins hentugra. Hér myndi ég líklega setja það frekar á hina hliðina, því rofinn stendur út fyrir prófíli, og þú gætir skemmt hann. Superkjálkarks almennt úr aðeins massífari efnum, hvort sem þeir breiðari eða til dæmis stikkari. Sérstaklega þessi fasta kjálki, aðeins stikkari og í leiðbeiningunum jafnvel sagt að þú getur notað hann fyrir léttari verk sem eins konar bráðabirgða, steðja. Munurinn líka í burðargetu. Meðan litli skrúfstykki þolir 200 kíló, þá þolir stóra alltaf 200 og 50 kíló. Fyrir bæði skrúfstykkin framleiddur ýmiss konar aukabúnaður. Fyrir módelið hann aðeins meiri, því það nýtir líka götin sem hér, í líkamanum. Þetta eins konar þverbitar, á sem þú getur sett, en frekari viðbótar aukabúnað. Því miður það ekki fáanlegt hér, í Tékklandi, eins og svo að þú myndir vilja það, þarftu að bíða í einhvern tíma. Það sem hins vegar í boði viðbótar kjálkar. Einn þeirra í raun úr mannblötu, fyrir ýmsa bofta, bjálka, trjábóli og þess háttar. Þetta í raun svona tönnóttir kjálkar sem gera það auðveldara að bíta í viðinn. Og annar tegund viðbótar kjálka úr steypjárni sem mótaðir þannig að hægt sé að festa í þá sívalningslaga hluti, rör, stálbitar og svipaðar hlutir. Báðar tegundir viðbótar kjálka sem ég sýni ykkur hér ætlaðar fyrir minni gerðina og passa ekki á þá stærri. Þið þyrftuð að panta aukahluti sem sérstaklega fyrir gerðina og þeir ekki alltaf til að lægir.
Staðalbúnaður fyrir ofur kjafka eru gúmmíinnlegg sem eru í raun fest, með pinnum og einu mótstykki. Að mínu mati þessi lausn ekki alveg. Svo heppnasta. Hjá hverri gerð. Ef þetta gert aðeins öðruvísi, en ég trúi því að handlaginn og skapandi smiður geti fundið lausn, að hann geti búið til sín eigin innlegg, hvort sem það úr tré, eða öðru efni, eftir því hvað hann vill festa. Til að ég gleymi ekki, þá eru kjafkarnir Ox módelinu aðeins breiðari og sérstaklega hærri. Ox módelinu einnig smáatriði sem gerir meðhöndlun á hreyfanlega kjafkanum aðeins einfaldari, þar sem hann massívari og þyngri. Það skrúfubunni, sem þú getur skrúfað inn og nota til að færa kjafkan. Annars varist, það gott að tryggja kjafkan á einhvern hátt við flutning. Ef þú hefur geiturnar, í sundur getur við einfaldlega stigið létt á þær, til að halda þeim, tryggðum. Annars á minni gerðinni snúningsfutur aftan á, sem þú getur nota til að tryggja kjafkan, svo hann renni ekki alveg út. Á stærri gerðinni engin slíkur tryggingafutur, en það sem gert ráð fyrir að þú haldir henni annarkvort með báðum höndum, eða lóðrétt ætti kjafkin ekki að renna út. Báðar gerðirnar af þessum frábæru kjafkum komu til mín, í svokölluðu þurru ástandi, þar sem hreyfanlegi kjafkin var frekar stífur. Smá plasmurning listi það, svo ég mæli með því að allir smyrji hreyfanlega hlutan vel, til að forðast að skemma duftlitaða málninguna og auðvitað, til að auðvelda meðhöndlun. Förum að notkuninni á þessum frábæru kjafkum. Það eru ótal möguleikar og þið munu örugglega finna upp á fleiri en ég því. Þið hafið einfaldlega eitthvað sérstakar þarfir og kröfur. Mér fannst áhugavert í leiðbeiningunum að þeir nefndu sérstaklega að hægt væri að nota þær til að þjónusta reiðhjól, sem ég prófaði og það satt að það mjög hentugt. Þökk sér þessum gúmmíklæningum hægt að klemma rammann á hjólinu fast, en samt varlega. Auðvitað líka hægt að festa einhverja langa hluti. En þar smá vandamál með stöðuleikann, svo ég myndi mæla með einhverjum viðbótarstuðningi, eða að hafa 2 af þessum frábæru kjafkum. Fyrir þá sem hafa ekki mikla orku eða peninga, þá eru 2 af þessum líklu örugglega besti kosturinn. Fyrir þá sem vilja það besta, þá kannski 2 af þessum stóru. Og fyrir þá sem vilja prófa munin á eigin skinni, þá geta þeir keypt eina litla, eina stóra og síðan séð með hvorri þeir vinna. Oftar eða einfaldlega frekar. Ef þú fær tilboð á þessari, þá getur þú keypt 2 af þessum litlu, fyrir verð á þeirri stóru. En ef þú fær tilboð á þeirri stóru, þá verður hún ekki svo mikið dýrari en svo litla. Eins og ég sagði strax í byrjun, þá engin sigurvegari, né tapari, en þú ættir að hafa heildstæðar upplýsingar fyrir þínar, mögulegu ákvarðanir. Ef þú vilt festa 1 metra breiða plötu, þá munu litlu kjafkarnir ekki duga þér og þú þarft að velja módelið. En ef þú vilt auðvelda meðhöndlun, lága þyngd og samt sömu klemmukraft, þá verður minni módeli betra fyrir þig. Það skiptir ekki máli. Hvaða þú valdir, það sem skiptir máli að þeir þjóni þér vel, svo ég óska þér góðs gengis við valið. Takk fyrir að horfa. Hafðu það gott og klemdu eitthvað.